Lirio ititanap. Pinapalabas. Sinaplit ni Senyor Pedro nila kay Luis. Gaputa di na nagustuhan tinsawang nakinkwana. Inagasan mo't ni Bakit Victoria dagiti sugat tila kay agapuanan ti latigo. Itimot mansyon da Senyor Pedro. Nagiinom da akadwa na dagiti pasurot na. Ginundawayan mo't tendayta ni Senyora Lorna ngaglibas. Itagagayem at tuwin tituloy tinubela tayo na pauluan. Lirio ititanap. Rumartan apok. Ay na, agsangit ang apok. Nakiktot lakit ni. Agsubli ka iti unay. Nyot ka pa lang subli. Dahil na ulo mo ni Terway. Wan, sige. Magsubli akon iti unag. Pumipusap na kami iti apok-apo manaw diti mansyon. Umadayo kami. Di ko na mga takat nabartag kami. Ha? Ha? Uray nabartagag. Amok tiar aramidag. Pedro. Kat balaagan kamanan. Iti kanito nga ulitan pa iti aglipas. Saan kan apakawanan? Ay na. Naimbag ta nakaturog matlangan to'y aw-awir ko. Dinigos ko nga main. Isuan na bang aran kat naturugan. Ay na. Nagtaor day ito nga ubing inton dumakal. Sa bagay, napintas day di Ma'am Olivia. Kastamutan day di Manong Lito. Nataar. Iso timawid to'y anak da kadakwada. Ay, bibe, agawa am ti dumakulwan. Tapno si kanto ti mangimaton, dito'y naglawa nga asyenda day di Senyor Juanito. Mabalin ka di ako yugan nak, amapan bang sarongkar iti anak day di Olivia. Kayat ko asarongkaran ti apo day di Abirat Medrina. Sige, mas kaan ngay pakadakpay ko ni Senyor. Saanan, anas ka? Pasensya kan, Senyora. Ngayon, Senyor, titong palak. Saan natin kayat mo? Sige, paindakpayag pakadak ni Senyor. Yan ya. Abda kayo gayam, Senyor. Ni Senyora, Senyor. Kaya't nakanuha sa rungkaran kapo dahil di Abirat na Senyora Medrina. Aniya? Talaga natangkan ti ulo man niya, Lorna. Kaya't mamsamat adusaan kay ti kastang aramidam, ha? Pedro, saan adakas ti kayat ko nga aramidan? Kayat ko la sa rongkaran ti anak day ti Olivia. Aniya? Iso apang nga asim tapalubusan na kon. Uray italaang. Kaasimot nga medya ubing. Nila Ursula ti mga asikasukan ko, ana. Kat amangan no di na maaywanan, anaimbag. Sumardeng kan. Awan ti rumwar. Kat saan ka nga agpilit pa'y? Di ka nagpilit. Amangan no makabil ka pa'y. Senyor, at ka di ibagam kanyak. Tayo na yabanak, dito'y pribado aslad mo. Wen, Baldo. At dangamin pampanunutek nga aramiden nyo. Anya dito, Senyor. Kung naknunaan-anayan tiragsak ko, ngem, saan pa'y lagayam? Apay nga'y, Senyor? Gaputad dadakkel alaped, iti tarigagay ko. Anya? Asino day talapad, Senyor? Ti anak day di Olivia. Anya? Anak day di Olivia, Senyor? Wen, Baldo. Ket kayat ko. Pukawen yo day jay amaladaga. Senyor! Pukawen yo day jay amaladaga. Tapno awan to, timang singir kanyak.
Awan matao dito mansyon na di Senyor Juanito, Doro. Juan Garot, Baldo! Pimanaw dagatan! Imposible. Sige, sapulan ta. Tapukawan ta dayjay nga ubing. Di pala ni Senyor ti mga lamid. Iraman na tapay lang iti basol na. Sumarting kan, Doro. Saan kan nga reklamo pa'y? No kontran ni Senyor, amangan, numapukaw mo tibiyag mo. Sa bagay Baldo. Sige, sapulan ta, tiyayanda. Kitaan ta na imbag, amangan, no adalagayam ditoy. Aniya? Awanda iti mansyon? Day tatipod no, Senyor. Apay nga awan tayo jay? Nangipanan tayo jay nga Ursula iti maladaga? Amangan no, pimanaw dan, Senyor. Saan na mapalin? Pasapulan mi nga roden kadakwada. Diyantre! In kayo iti asenda! Amangan no napanday jay? Ha? Una niya. O sige, Senyor. Mapan kami jay. Di usaran ti panunot yo. O sige, Senyor. Mapan kami nga rod diti asyanda. Ursula! Ursula! Agawa nyo! Ang mga numaabutan da kayo dagiti pasurot ni Senyor Pedro. Pinartakak ti Timaray tapno maunak ida. Nang lintagak nga imay ditoy. Nay, abay ka now. Alaan da kano ti maladaga. Iso nga ilang manlaw. Dakas ti agparparik na kanyak. Anya? Agawa amon Ursula. Inka ilang man ti maladaga. Ay, wow! Wow! Dora, awan mo tao dito ya silid. Juan Garot. Amin na silid da ito yung balay dito asyenda. Kat nakita tan Baldo. Awan mat dito Napanan nga tanti salbag nga Ursula. Ursula! Ayan mo! Ursula! Awan na talaga Baldo. Awan tao dito Amin na silid kat nakita tan. Sige, umano tan ditoy, Doro. Ay na, bibi. Nasayaat mo ta nakaturog ka pa'y laang. Ay, saan ka anak karieng? Hindi pukpuk kawanak ti pasurot ni Senyor Pedro. Ay na, ay itay pa'y nga data dito'y bodega. Ay, dito'y la siguro ti saan da kinita. Nasayaat mag. Ay, aginaya dak arumar dito'y. Takitaak no nakapanaw daan. Ina, awan mo tao dito'y ayanda Ursula. Ursula! Tata Luis! Tata! Di kay nariwawa. Amangan mo saan ang nakadayo dagiti mang sapsapul kada kami. Indanon kanyak ni Jose. Asap-sapulin da kayo dagiti pasurot ni Senyor Pedro. Wan tata, alaan da ka no ti ubeng. Ay, saan tayo nga itulong kakasta ti mapasamak? Ilamang tayo ti ubeng. Kasano? Saan na rin dito'y farmhouse day di Senyor Juanito, ti pagnagdanyaw. Ha? Sa dino nga rodan? Uray sa dinon basta yadayom dito'y ti ubeng. Aday ta, adda aminan iti day ti abag ti kasapulan mi ni bibay. Ay, anya, matan ti kastoy. Makapadanag. Ay, umay kan bibay. Kumamang ta iti balay ti amamok di ta kabangibang a barangay. Saan datamot siguro na masarakan ni Jay? Intan, bibay! Anya, pimanawan da Ursula. Wine, impanaw nanti maladaga. Apay? May mayata nga ipan na iti sa bali a lugar. Ngam ti agtali na edda dito'y Buena Vista. Ay na Victoria, dakas ti atap kao.
Anya ti atap mo. Amangan nga minno. No dakas ti aramiden da iti maladaga. Ha? Di mo kumadakda kamatan iti sabali da ito, ha? Hangam, ni Senyor Pedro, ti atap ko a kriminal. Anya ti kayat mo asawan. Dakkel ti atap ko, nga isuda ti nang papatay kada Senyor Juanito. Ay, Diyos ko. Ay, kabsat na ba? Iso nga imposible na ita. Victoria, saan da nga kapsat? Gaputa ampun laeng ni Senyor Pedro. Kasta? Kadakkel ti atap ko, nga isuda kadagiti pasurot na ti kriminal. Isu ako nak, ayad dayo langan ni Ursula ti maladaga. Kaamangan no, patayin da. Ay, Diyos ko. Tarabayam ti maladaga. Tarabayam, Diyos ko. Ilisihim iti pagpagadan na. Kat nasaya at matata nagtungpal adagos ni Ursula. Kat dayjay, pimanaw dan itay. Sa dino nga ron tinapananda. Ijak mo. Basta kunak nga umadayuda. Saanen anapatag amaamwak no papananda. Basta umadayuda. Amapanday ti lugar. Asaan ida ang masurutan dagiti pasurot ni Senyor Pedro. Jaske dayjay nga Ursula. Pangsapsapulan tangatakan ko na, Doro. Saan ta ka mo sumagsang pati mansyon? Aging nga dita masarakan ti maladaga. Dahil tangarugkat. Agura ka. Agdamag ta ka na iti tattao nito eh. Parang nakita na ni Ursula. Uwan na niya. O sige, iti dayjay abanda. Mapantay jay. Wait! Parang nakita na ni Ursula. Ang mga atin, paano bakit di magtaag si maladaga, Paldo? Takas ka talaga, Pedro. Agraman ti inosente ang maladaga. Iraman mo pa eh. Marding ka! Ikarkararag ko. Asapay la kumata saan da makita ti ubing. Asapay la kumata maispal. Tapnoad dan tumangsingirkan ka iti kinadakas mo. Sige! Kabilan naklata aginggat kay kayak mo, Pedro. Ngumpulos ajak to kanunungan ti kinadakas mo. Demonyo ka! Sumarding kan ko na! Takas ka matao! Binulsak na kanti kinagamrod mo iti kinabaknang! Aniya? Laglagi pang ibagak, Pedro. Saan nga agnanayon anaturay ka? Adan tubig magpatinggan! Paldo! Hindi tayo taka mo at alam tinatap ti babae nga daw pa na maladaga. Ang gawang ta, Doro. Juan! Isuti ko na jay nagdamagan ta. Saan pa'y siguro ang nakatayo dayjay? Nalasan ta! Titay! Titi pagnanta, baby! Kumamang day ito adalan, tita bangir a barangay. Adayo dita. Sa kaanan ti bangir a bantay. Kumamang ta dita di pintin. Sumardin ka! Di mo gamdan ti tumaray! Pautugan ta ka! No tumaray ka! Anya ti aramiden ni Ursula iti daytagun daway. Gagayem. Di uliwana dinggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio iti tanap. Lirio iti tanap. Tinapalabas. Binilin ni Senyor Pedro dagiti dua apasurot na amang patay iti anak day di Olivia a maladaga. Napandag ito iti mansyon day di Senyor Juanito
ngem saan da ida nakita. Napandapay iti asyenda, ngem di da ida nakita iti farmhouse. Intuloy da tinagsapol, aging nga da nagdamagan da anakay tudo, iti dalan ang nagturungan ti babae anakauba iti maladaga. Itagagayem, adto yung tituloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio, iti tanap! Adayo ti papananta, baby! Dito ti pagnanta! Kumamang day ti adalan, dita bangir a barangay. Adayo dita, ta sa kaanan ti bangir a bantay. Kumamang ta dita dipinten. Sumali ka! Di mo gandeng ti tumaray. Pautugan na ka, no tumaray ka. Buisit ka, babae. Binanod na kami ng sapsapol ka na kayo. Anya ti, kasapulan nyo ka na kami. Apay! Nasaya at asaludsod. Dahil tao bam amaladagat ti kasapulan mi. Ha? Ay, sana mabalay! Sige, Doro. Alam mo, di uming. Baldo, sana mabalay! Ikan niya ka po nga amaan nyo kanyak ti maladaga! Apo na itam ni Senyor Pedro. Isoyag mo ng kadami. Utola! Sana mabalay! Dito! Sige, tumaray ka. Tapal tugak day taulong. Dapat kayo! Nagmuntawan! Kat umanaw At saan ka? Nagpapakita pa dito ay Buena Vista! Sir! Jack, itulok na lang ito ubing! Basta gayon. Uray! Anya ti ang aramidin niya! Jack, ipatan ito ubing! Pili ka! Nabiyak mo! Ano na ito, ubing? Pangasiyo! Saan niya adang rapi ubing? Pangasiyo! Saan niya nangan? Awa, yagmon, kat pumanaw kan. Ay na! Nagbaligid na nga lay tubig! Anya nga'y karamidak itan! Kunada pumanaw akong dito'y binabista! Kat sana kung ngagpagpakita pa ay! Diyos ka! Ti maladaga! Ispalam ko ma! Saan mo ko mga itulok apo may so ti atap ni Tata Luis? Ispalam ti maladaga! Diyos ko! Ay, tinasayat! Agsubliang ang asyenda! Ibagak na ito'y kan ni Tata Luis! Sige, Doro! Ipurwak mon na itamalataga iti katalman apa sa tikarayan! Wow, Pago! Pasensya ka, malamado! At tuntumpaw kanilang itibus mo! Ipurwak ka! Saan kaya mo ba? Sino ka, babae? Di ipurot ka maladaga dita karayan. Saan ka asimat? Ito yulangan kanya. Ha? Yung yulangan kanya, Tita Ubing. Ibilang kong anak ko. Patayin na kayo ti konsensyayo no patayin nyo na Tita Ubing. Babaan ti pa nang ipurot yung iti kadalman na paset. Dora. Huwag mo tikin na kita, babae. O sige. Edad mo taubingkan ko na. Atoy! Babae! Ay, Diyos ko. Anya ti basal na ito yung manat. Sige, babae. Italay mo day taubing. Agawam ti tumaray.
Hinggan! Lumalisyam ti bala to'y puntog ko. Nagasat ka. Dora, ti marayan. Ay, palpaltugan ka talaga. Di taaban na titurog nga. Kabisado na ito'y alugar. Hindi ta. Aglam mga di ta kasamakan. Awanan ti babae, Doro. Naglaing nga tumaray. Saan mo napunta? Iti pa ng paltugbukan ko, Baldo. Saan na bale? Kasalan, itamot na tong palti kayat ni Senyor Pedro. Ako tayon ti maladaga. Ibaga talangan, ngayon namusta iti kaadalman apasat ti karayan. Sige, kasta ka ro, tiramidan ta, Baldo. Baby, hindi ka agsangsangit ha. Ang mga ngamin numangag dati sangit mo. Kat maduktalan daan ito iti paglimlimungan ta. Sikatid akas. Takayap na kamat nga ilamas iti karayan. Kasla maawatan natin mapaspasamak. Tasaan mat nga agsangit. Diyos ko. Anya tigaw po na kayat na nga ilamas na ito'y amalada ka. Nalaing! Mayat launay tinaramidyo. Wan, senyor. Inlemes mi ijay karayan. Katamangan paigit di. No rin ang rangkayan ti buhaya ijay. Mugay ta, Senyor. Isulit ang senyor. Awanan ti parikot. Ket, dayjay nga Ursula? Anya tinaramidyo kan kuana? Kinabkabil mi, senyor. Kalpasan na. Pinapanaw min dito'y Buena Vista. Impang tami ti biyag na. Nga iti ka nito ngagpakita pa'y dito'y paltugan mi. Aniya? Apa tiyo inayon ngayon lamas e karayan? Kwa, boss. Sana bale. Ta saanen ngagsubliday jay dito'y Buena Vista. Kan, di nakabangilan ti mangkalaban kada kayo, senyor. Wah, Gaputaawan met Apolos, ti gaway na. Anya nga iti planom ita nga aramidan, Ursula. Ay na, siguradong agpaggad ti biyag ko dito'y, Tata Luis. Ngamin, pinangtaandak dagiti pasurot ni Senyor Pedro. Naturay daunay, kat awan ti laban ko kadakwada. Ursula. Nagbaligi daan nangagaw iti ubing kanyak. Kat nalabit. At daitan ti maladaga iti mansyon ni Senyor Pedro. Sapay kumaatakas ta. Adida pinagaramidan iti dakais. Ngam, talaga sa bali ti atap ko, Ursula. Nga mga nudakas mo ti aramidan da iti maladaga. Tata! Idawdawat tayo iti Diyos. Asaan kumaapo may so ti atap ko. Ala, no pumanaw kan ditoy. At dalatakan ka, Ursula. Nasaya at mat. Tapno saan nga agpagad ti biyag mo. Kamok ti ugali dagijay apasurot ni Senyor Pedro. Noan niya ti imbagada, aramidan da. No kunada apatayon da ka, aramidan da. Umadayo ak dito'y tata.
Agturungak iti balay ti amam mo kajay dipinten. Ijaya kon ngagnaad. O sige nga Rod. Ang timaladaga. Kasanon. Sapay kumaata da iti mansyon da Senyor Pedro. At da ija iti asawa na. Kat amok nga iso itati mangay aywan iti ubing. Nasaya at ano kasta, tata? Sige, agpakadak nga rudan. Agkita tantulangan iti sabali agad daway, Tata Luis. Anya ti inaramid yu iti ubing, Doro. Nangag ko ti saritaan nyo itay. Senyora, Nangipanan nyo iti ubing. wala na. Nalmisa ni Jekarin. Anya. Awak mapalin mo, senyora. Agtungtungpal kami lang itibilin ni senyor. Apay ko! Nagpigsamot tanda niya itong payo sa'yo! Agpapata kayo asairo! Awak mapalin mo, senyora. Ayop kayo! Kung sana siya, ipag-ibagaan niyo ito na ito. Nabibit ni senyor. Gapo, tayo siya pinagmandar ka na kami. Awan na asiyo! Awan na asiyo! Ket, anya ko mati na sakit abakrang mo iti inaramid dagiti pasurot ko, Lorna. Awan na asiyo iti maladaga. Inosente ngam inraman nyo. Amnum kadi, ngayon ton dumakkel day dya maladaga. Isunto, ti agbalin aparikot ko. Iswa na saysayatan a mapukaw, tapno awanton, ti pagparikotak. Nalabasan ti kinadakas mo. Sige! Patayon na kami matan iti akong! Patayon na kami matan! Tapno makumpleto ti raksat mo! Aniya? Patayon na matan, Pedro! Gaputawan matlalang serbiti biyang kanyak! Gaputa kaya rigak matlalang tinatay dito'y mansyon! Tanga! Kaya't mo gayam ti matay, ah? Pues, patayin ka nga rod. Do! Inka tayo latigo! Talatigwak na ito yata nga! Oh, senyor! Sige! Patayin na kon, Pedro! Patayin na kon! Nangeg mo, Doro? Patayat ka nun! Isugayin ka tayo latigo! Tapatayak lalim tayo ito yata nga! Patayin ka ita, dangdang! Saan aday talaatigo ti pangpatay mo kanyak sa iro? Pasutang tapaltog mo! Tapaltogan na ko! Kastagaya, ma. Pues, matungpal, Lorna. Kastoy gayam ti kayat mo, ha? Sige! Iputot mo, Pedro! Patayot na ko! Senyor! Saan? Paltugan ni senyora! Di naklapdan, Doro. Takayat nan ti matay. Senyor! Ibabayon, tapaltog niya! Amagano, makalbit mo pa'y! Delikado! Amagano, mapatay yun ni senyora! Apuyo, senyor! Napatay yun ni senyora! Awanit, di mga iwat iti apuyo! Iswa, bayan yun, senyor! Saan nyo gaminin ngay kan-karuti pagbaga ni senyora? Dangakan to matabakbakatan. Di ta kayo man langit. Senyora, saan nyo gaminin na kontran ni senyor? Tawan, ti kabalan nyo kan-kuana. Kita nyo, linatigo na kayon. Nasaysaya at paay no pinatay na kon ni Pedro. Matay kayo, senyora. Masino, ti mga iwan iti apuyo. Iso adi kay kumontra iti pagayatan ni senyor.
Iti kasta. Saan kayo, amadaksan? Basta ti aramidan nyo. Waywanan nyo lang ang ti apuyo, senyora. Kat saan kayo mamakibiyang pay, iti kayat ni senyor, nga aramidan. Agyam anak, nakasangpat kami dito kalapaw ko. Nabanugak anang mubay ti dayto ang maladaga. Nakatulog pa'y lang. Idisok iti katrek. Sino ti akin anak iti dayto ang maladaga? Apay akayat dagiti alalaki nga ilamas. Kita akman kit iti kawas na. Ang mga no naglingat matan. Madikano ang mamagantilingat iti kawas. Nang runan no iti bukot. Mabiit laang baby ha. Kakita ak ti bukot mo. Ni. Adda nakaborda iti lampin na naibungon kan kwa na. Kita akman tinakaborda. Ni. Nagan mat daytoy na iborda. Duanagan. Olivia Liberio. Lito Natividad. Liberio Olivia. Tinatambangan asa nga pamilya ang ipadamag iti radyo. Juan, kasti tinagan ti may sa babae anangag ko. Olivia Liberio. Kaya't nakadi asawan. Nga anak daytoy tinatay ani Olivia Liberio. Anya ti aramidan ni Magdalena itinaduktalan na. Gagayem. Di uliwan na dinggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio iti tanap. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributazo. Technical and musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Lirio iti tanap.